Angixoki mina guys xa ndisitha ndingumntu amanyana. I am kak serious. Andiyona laa type mos ibuzo za questions about do these jeans make me look fat. Because ndizakuxelela straight uba it's not the jeans. It's the fat that makes you look fat. If I wear black no umkhaba wami akaveli. Uyavela mtshana qha wena in denial. And andilwanga shem, I'm just being honest. And understand mina neniba sibe sixokiselana futhi sibe sugarcoat ububhanxa. Laa nto niyenzayo kwezi friendships zenu niye kosisintombo odidi banxiba ijumpsuit kodwa umuntu uyazazi wakhiwe ngathi nguschool party. Ngoku xa kusitsho esinisimenxe esirandom phaa kwii-comments body shaming ebengazazi yena lo muntu uba ufani zenzo zikhona wezi-sex ifoni zo-plus size ezenziwe specific okanye usukuzirepishele ngekhetini ke xa ufuna uba comfortable. But ke wethu guys usemhlabeni apha maliyazi umntu makabe yile nto afuna uba yiyo. If wena uziva ufuna uphuma endlini upitse ke ngathi ngumdundu weneminsi, it's up to you fonini. Iba ngulo SpongeBob round pants ufuna uba nguye. It's not like ndi-perfect mna kuqala kule ndawo ndihleli kuyo.